Ah, dapek, Boy. Bau ah. Lai gadang. Lai. Lai. Baung. Baung taluak. Masalahnyo apo? Tigo gadang tu. Duo lai tu, gadang elok. Cubo, Bang. Tigo gadang tu. Duo lai tu, gadang elok. Lai, rancak deh. Ndak. Iyo lah. Ikan tu masak tu, Mak. Goreng ka makan si Pepi, jo si yang urang barasok tu. Kurang lagi. Ah, dapek, Boy. Bau ah. Lai gadang. Lai. Lai. Baung. Baung taluak. tu barang ado. Ya, pas lah. Ayam dulu. Itu lemak. Cubo, Bang. Masuak lado dalam. Awak yang ka makan. Balado apo lagi? Mas, Bang. Ah, nasi hitam lah. Oh. Ah, itu. Mau jual yang apa? Bawa nasi lo, Mak. Oh. Piring lah kujang. Rancak dia lambik apo nasi. Eh, dak, dak acar. Eh, dak. Kurang dia makan banyak-banyak. Iyo, kenek-kenek mak, ah, bai. Iyo, kenek-kenek, udah kalau mak boleh, mak. Godang-godang.